bako chinga National People's Party-ni chadambe dolrang Najing Bazar area-o me·su palgiparangna, dingtangmancha me·suko bregipa manderangna ia ra·chakani, plastic gita dakgipa ra·chakani carry bag-ko chinga suale on·angaha, gimikanode chinga chakatna gita man·jaha. Indiba ian namen nambegipa manderangna dakchakani ba environment-na dakchakani ong·a. An·chingni sakantio jakkalenggipa plastic ba polythene bag-rang an·chingni environment-na, an·chingni chiring chibiskrangna, buring bolgrimrangna namen namgijagipa ong·a. Aro indake ia plastic-rangara, ia polythene bag-rangara sogijagipa, chamgijagipa bostu ong·ani gimin an·chingni chiring chibiskrangna, an·chingni environment-na namgijaniko ra·baa. Aro sogijagipa, chamgijagipa ong·ani gimin an·ching wa·alchi uarangko so·e galon namgijagipa wal·kurang chadobae, jensalo an·ching ua wal·kurangko rang·sitmana, unode an·chingni health-na, an·chingni be·enna namgijaniko ra·baa. Je ra·chakanikon chinga da·alo ia Najing Bazar area-o sualaniko ra·baachim, ian an·chingni South Turani local MLA Pa Conrad K Sangma, aro jean Meghalaya a·dokni Chief Minister ong·engachim, uni dingtangmancha initiative-ko ra·gipa ong·a. NPP chadambe dolni gita chinga suala jamian a·bachenganisan ong·aenga. Chinga mikkangchiba ia organic bag-rangko chinga manderangna sualna gita chinga joton ka·anggen. Aro manderang iako ma·sichina gita anga mol·molna gita kusi ong·a. Aro iako jakkalchina gita anga sakantikon mol·molna gita sika. Da·o na·sima je video-ni clips-ko nikangahachim iaan NPP party-ni dilgiparang Najing Bazaro iaan organized bag-ko me·su palgipa pale bote sim·e cha·giparangna ian suale on·anirangko na·sima adita video-ni clips-rangko nikangna gita man·aha. Dake na·simang video-ko namnikenchim ong·ode like, share ka·e donangna gita gualpanabe. Aro na·simang ia channel-ona gital ong·e re·bagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo, jedakode na·simang dingtang dingtang information, kobor, news ian dakgiparangni video-ko na·simang ia channel-o niksona man·a gita. Dake na·simang namnikenchim ong·ode Instagram aro Facebook page-koba na·simang follow ka·na gualpanabe, description-o on·atenga link-ko. Iasan ong·aigen da·alni na·simangna uiatanide, nisoenggipa pilakkon mitela.